Hello, hello. RVN thawngṭha a rak ngaitu, a rak latu dawtmi u le nau vialte hna, nihin caan ah nan rak dam cio ko hna lai tiah zumhnak ka ngei. Nan rak dam cio nakhnga le kan i ton khawh nakhnga ca zongah Bawipa sinah thla cam. Nihin hi May thla ni 19 cawn hnih ni kan thawngṭha bia relmi le kan cathiang lamkaltu chung kan relmi pawl kha cheuhbauh kha kan duh hna. Hi ka ah kan nitin te hi pumsa caah tirawl kan herh bantukin khan kan thlarau nunnak ca zongah khan thazaang kha kan herh. Thlarau a pekmi thazaang kha kan herh. Nihin ah hin kan relmi cathiang ah hin thawngṭha bia hi rak zoh hmasa u sih law Johan a ngan 17 a hme pakhat in 11 chungah zeidah kan hmu kan si ahcun hi thawngṭha bia chungah hin Bawipa Jesuh Khrih nih Pa Pathian sinah khan thla a camnak kong kha kan theih. I thawngṭha bia kan relmi vialte ah hin kaa dang kaa dang ahcun Bawipa Jesuh Khrih nih Pa Pathian sinah thla a cam timi kan thei tuk lo. Sihmanhsehlaw Johan ngan 17 thokin khan a dongh tiang hi Bawipa Jesuh Khrih nih Pa Pathian sinah Pa Pathian a thangṭhatnak le cun duhherhmi caah thla a camnak kong kha kan theih. Nihin ah hin kan relmi Cathiang ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih nih sunparnak kan pek bantukin hi vawlei ser hlan ah nangmah he ka rak ngeihmi sunparnak phun kha rak ka pe ṭhan law tiah khan Pa Pathian sinah khan thlacam hnuah hi na ka pekmi hna hi nangmah sinin an rak rami a si i cu na ka pekmi hna cu nangmah sinin nangmah nih cucu cawnpiak hna law tiah na ka timi kha ka chimh hna i ka rawh hna i nunnak ka pek hna tiah khan Bawipa khin nih Pa Pathian sinah a chim. I cucaah hi na ka pekmi hna hi nangmah ta an si bantukin khan keimah ta zong an si ve tiah khan a ti tikah khan hi Bawi Jesuh Khrih nih Pa Pathian he pakhat an sinak kha a langhter bantukin khan hika ah amah ta a simi kan i vialte hi Pa Pathian nih a ngeihmi kan si timi kha kan langhter. Cucaah Pa le Fapa le Thiang Thlarau min tipil va pe hna u tiah khan a ti bantukin khan Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipil imi vialte hi Pa Pathian i a ta lawng te Pa Pathian nih fanu fapa a ngeihmi lawng te kan si. Cucaah hika thawngṭha kan von peh rih a si ahcun maw ka pa anmah hna caah thla ka cam tiah a ti. Hi anmah hna caah thla ka cam tiah timi cu amah thawngṭha a zummi a cohlangmi vialte kha a ti. Sihmanhsehlaw vawlei caah thla ka cam lo tiah ti ah khan amah thawngṭha a co duh lomi a lehkhan duh lomi hna caah cun thla ka cam lo ti kha fiang tein khan a chim. Cucaah kan Bawipa Jesuh Khrih nih hin hi Pa Pathian nih a pekmi fanu fapa vialte hna hi zeidah ti aw na ka pekmi thawngṭha bia hitihin cawnpiak hna law tiah na ka timi kha ka chimh hna. Cucun an theihthiam nakhnga ka cawnpiak dih hna tiah a ti. Cun lam ka hruai hna tiah a ti. Cucaah hika kan Bawipa Jesuh Khrih nih hin Pathian sinah a ta a simi vialte kha a kalpi hna nakhnga ding caah khan amah a nunnak pek in khan le a ngeihmi a thisen zong kha luan dih tiang in khan a mi hna caah khan a nunnak kha a pek i cun a thawngṭha bia zong kha an theihthiam nakhnga in khan a rak cawnpiak hna timi kha kan theih. Cucaah Jesuh Khrih nih Pathian. sunparnak a peknak ning hi a fawi temi a si lo. Fawi tein Pa Pathian hi sunparnak a pe lo. Har le sa le Calvary tlang cung i thisen luang tiang le cucun thangchiat muihrut tiang tiang kha tong in khan Pathian kha sunparnak a pe timi kha kan theih. Cu bantukin nihin ah kan relmi lamkaltu cauk chungah hin lamkaltu a ngan 20 a hme 17 in 27 tiang kan relnak ah hin Mithiang Paul nih Miletus khua in a chuak i Ephesus khua a phan. Ephesus khua a phanh tikah khan Ephesus khua i Khrihfa upa hna kha a kawh hna i Khrihfabu ca i rian a ṭuan ning, a nunnak aa pek ning zong vialte kha Pathian duhnak ning in a ṭuannak kong kha a chimh hna. I hika ah a chimmi cun Pathian sin nanmah caah mitthli he cun tangdornak he harnak a phunphun tuarnak he kaan cawnpiak hna, kaan hruai hna i cuticun Khrih kan khamhnak, Khrih nih a kan khamhnak kong kha tette khaan in Jesuh Khrih caah sunparnak a peknak kong kha kan theih. Cucaah mithiang Paul nih hin Pathian hi sunparnak a pek tikah Hallelujah, Hallelujah tiin khan au a khuang in khan Pathian a sunparnak a pe maw? A pe lo. Mitthli he a cawnpiak kan cawnpiak hna ti. Cun harnak tampi he kan cawnpiak hna. Cun hremnak tampi he khan ton in khan kan cawnpiak hna tiah khan a ti bantukin khan hi Pathian rian an ṭuan tikah Khrihfa hna caah khan hi thawngṭha bia a rak phuan tikah hin mitthli he a rak phuan. Cucun tukvelhnak tampi voi tampi tuar in khan a rak thawngṭha kha a rak phuan. Cucaah mithiang Paul zong nih Pathian sunparnak a pek tikah hin fawi tein a dam lawm tein khan a pe lo. Harnak tampi he mitthli luan bu in cucun tukvelh bu in thisen luan bu in khan Pathian kha sunparnak Bawipa Jesuh Khrih kha sunparnak a rak pek bantukin khan nang le kei zong nih hi Jesuh Khrih cawnpiaknak in khan a kan hruai lamhruainak in khan Pathian ta le Jesuh Khrih ta ah kan i cang hnu ah khan mithiang pawl bantukin kan aw kan zai lawng si loin Pathian kha hlasak i kan thangṭhat lawng si loin phungchim i kan thangṭhat lawng si loin khan harnak tampi tuar in mitthli tlak buin zong in khan Jesuh Khrih caah tette khan in khan Bawipa kha sunparnak pek cio ding khan ka sawm hna kan i zuam lai timi hi cucaah cun vawleicung ah kan kaa lawng le kan aw kan zai lawng in khan le guitar he ve hi Pathian thangṭhat lawng si loin khan kan taksa he cucun kan mitthli he harnak ton buin khan Bawipa Jesuh Khrih kha tette kan khaan si ahcun Bawipa Jesuh Khrih nih kan nunnak dong tikah khan a ziam kho lomi sunparnak phun kha a kan pek ve lai timi kha ruat selaw kan nih lungdong lo tein khan harnak ton buin khan Bawipa kha sunparnak pek i zuam cio a si timi kha forh kan duh hna.